Hello everyone, norok jotono no lam sogo tesa ani blog wa hai no hai ka khai no jotono kam tong na no hingka ang tawa ba jawo fresh na ka fresh ma pore hingke ang kesa tui nung na nai tui nung ma pore hingke obono norok to mina ang to samya chini kok ba ke thak de hin do kai thak de kisa sai nai nai ke norok nai tong dia ani blog no choya sa yang tabu sawi pacha sama for tabu san nok ro konan do kana na to ani blog no choya sa nah di nok wa ba se kolok ding tong leka nok sabda rum bla ka nok wa ya tabu kesares khayoi ang ani ri rong nok kesa thi khai dai ta hai no thi khai ja yang tong leka ke nok nai tong di ani blog no joya sa Wasu burja butong mani tau si ti khai bai arawa mung su pura utung batalung tong bai ka ti khai ja ta di kolok tu kesa kam khai ma bai se kolok te hai nong hai bai kolok ma somoi ka ta bo mai ki ka ang nor bai te sama lai nai mai cha mung pore ang te kan tu tu ya khom tu tu ya kana mai chai mai khu jo ka 2 hours later. Eko ang mai rok sabayoi tu ko bayoi tabu kesa rest khai mane thonai ta di bor jora bang norogoi malai nai tesa ang saidi ko ke bye kolong furu rogo hangka chini nogo osuki tungo pura fendi phano se umya de kisa satsa garago phaigan ke bare ni batas rok mane nobarok bai kisa aram nanguta ka obagoi satsa garago su phaima dong rumo osuki kolong muchi noro Edo daily no sari ko hangke cricket dok thunga yota boy ta cricket dok thungo oh mono hu yare ko sini school ni mane obagi o class 11 ni class ungo jaga चलो हम रूम पे चलते हैं